Stop being ungrateful, Enogie. Nigeria passport wey you hold for your hand today, na Destiny money you take do am. You get Nigeria passport today, na Destiny money. Stop being ungrateful. Stop being ungrateful, Enogie. Stop being ungrateful, like father, like son. Stop being ungrateful. No wonder wey you fit choose Ekpoli Eke like your father. No wonder wey you take Ekpoli Eke like your papa. I can see the reason why. I can see the reason why two of una fit match as a father. You get Nigeria passport today. You use your mouth say na Destiny Ebagwa money you take run am. Destiny Ebagwa money na you take run am, na you take do am. Haba, Enogie. Nnukwu awo say how long? They say, he also. Why I no go also? He also must say, ya iyo kpani honi wa me be mi kpani wa ba ehia. E bedo go bedo gun ne Destiny ge birthday, go mali ge birthday no. Go mali ge ina go body amari amari mi no. U don ha the monster say no man are mi no. All says wa be the Murphy. All says wa be the Murphy. Anyway, where the Murphy ye ba e ba be big man. Anyway, we ye ba be big man. Anyway, wa be yin ya hia. Anyway, ne the Murphy gbele, anyway, where the Murphy gbele ala o. Anyway, we gbele ala wo bi ya. Inya de iwo na yari, unu pa na ri ko nu we ya rebe. When ya we do abege ni me bu we. Enogie, when ya we do amie ni me wo. When ni jeri di Enogie. Ike ti do afia ni do awu, ni do amegbe me pe ke ni do amegbe me ke nu po me ma se. Ni do atengbe do amegbe me ke nu po me ma se. Eh o. Ene ge ni je ni jeri je, ene ni jeri je. When ni gbe me se, this e po me se. Anything that can fetch money for me, I will do it. Enogie, hear it and hear it loud. Anything that can fetch money for me, I will do it. For me to go meet my fellow women, make dem dey clothe me, or make dem dey feed me, or make dem dey support me for one thing concerning myself and my family. I'm a proud mom, Enogie. Forget that shit. Forget that hatred wey dey your head, wey dey make your head dey do gigigigi. No level. No level. Afianu we. Akoku we. Akoku we na koke boy boy. I no dey among. Na reason why I be bad person for una for social media be that. Say let's not free, say let's not come begin dey follow una dey do boy boy. Say let's not follow una come dey do onamase onamase, kokogbe or gada beat. Come dey follow una dey do the nonsense job wey you dey do. I no fit come dey follow you dey do am. Na im make you feel say stainless no follow for social media. Reasonable people wey their head dey there, wey get brain, wey no dey smoke igbo, wey their head correct, wey una say na people wey no dey smoke na their head correct. Dem know say uganaha uweje loge ha meyo. Dem know say uganaha uweje ha meyo. Dem know say ugana ve ha meji ha ve ha wejo. Alugari kebe loge. Eh, to God. Me akabe mwe bla boy, me be mwe ne gbogbe be nu weje no boy VB. Imo boy VB loge. Me akabe mwe bla boy, imo boy VB. Di na wo ya be gwalo pe ya be gbe kan be nu, pe pu e be nu weje. Imo boy VB. What are you talking? Who you think say you be? Hey! Wa be ge boy boy o. Well, no, we boy boy no ko uno pe uno wu uno wo ko uno dion. U ne nu dion we no no dion we. Now you want come dey talk to me, I come dey say, "Eloge gun e go, eloge gun e go, eloge gun e go, eloge gun e go." Ayale, you go hide your face. Say, "Let's say Morocco." Now people wey be say their husband dey smoke Morocco. Iyan ne tiyan say Morocco ni man egbe. Now you go come there, come insult me. Ni tiyan say Morocco, ni tiyan say Morocco ya owa. Now you go come your platform, come insult me. Neri yan say Morocco, neri yan morere, ne Morocco mweraria. Now you go come there, come insult me. No, what can I say Morocco no nyalo wele la da here. Now you go come insult me. Legbe ma here, legbe ma here ne ra ho wa. Now you go come there, come insult me for your platform. Because if I say Morocco na Ogmano, they go know say me and you can never be in the same category, Enogie. Not in this life, not even the next generation. Never. Then wetin dey be like? Wetin you be like? Wetin you be like? Like father, like son, Ogboma yes say. See the way you dey insult Esther, dey insult Destiny, as if maybe you have never, never or fed or had anything to do with these people. Look at, of course, say let's for insult them before. I not deny. I will not deny it. Well, no be gwana, you no fit join pa insult here. Insult your ekpoli eke father for Eddie Murphy platform. Come in ekpoli, come in ekpoli eke nera no platform Eddie Murphy. I bet you mia mia. No, when I'm your governor, I'm your body Ladiano. Because you see my own, they not see your own bring come out. Akia wodo. Waki ovieru digo. Wazua. Akia wodo. Kemi agbo egbe. Kemi agbo egbe. What nonsense. We na meet your bonus. Ana me abona be boy. We kwa we bonu we te next time. All you log say you get star my say. Iye ke lady osan gi mai se, ama wi me. We de tie ba we bone loge te ne se lesi. Ai ki ya azo. Ai ki ya azo. Iye ki mai se loge. Iye ki mai se o. I know say this life not be my own. Nonsense. Ai me no wi aluerere. Wu no me luerere. Wa hua de ba wa hua de ba ma gbina. Ida wo maybe awa no le le gbina wa wo ka gbine. O kana de ba ma gbina. Jesus. Shame on you. Eru na lele di mo ki fi eru don, eru we no pa, eru we no pa, eru ma we no ke. And so, ina iwe ji ni ke na wa wo gbon wa yesa o wa ji. Na ya si won gbon wa yesa nu wa hun wa ya ring. And ogele fit wa. You are ungrateful element eloge. For you to dey insult Esther, dey insult Destiny, wey be say you don fit from there. Ah, you be ungrateful element. You be ungrateful human being. Uma ese ye ye. Uma ese. Wa kia salopa no kuno ye be we bo ya we we. Ikia tie bo, ikia ri ne ru dan we woni. Salopa no ye be we bo ya we we. Wa kia me be, e be we bo, wa kia we be we bo we de won bo wa kwe. E passport ni we yi ge Destiny u. O kia present no ke ya we. Emi amudobo yu wa gbe, wa no mudobo yu wa gbe. Wa eke na si na si wa di gien, wa eke na si di gien ke ku wa ere. Wa eke na si di gien ke ku wa ere. Nobody will never make mistake o. Me myself, I don make mistake. I don make mistake well well. And the mistake wey I make, that's why I sit dey look am say, Stainless, your children don dey grow. Try make you avoid some certain things. Eloge ebe ogo de, uwe nu we ti we, u no be make we ti we we. Yes. So for that simple reason, my were category up, my brother. You are right behind me. You are coming behind. In terms of responsibility of this life, you are behind me. You are coming behind. Who are you? The message just running. You are still very far away from my destination. Where can say just running? Meju we are for the bagman. Alpha, who for the bagman na? E dey aro wa bagman. You get bebe. You get bebe for mouth. No be lie. You get bebe for mouth. Wa nu wa me to bagman. Wetin dey, which matter dey here now wey be say your father no fit talk come and say, "Gele, emi lady osan gi weru we egata. Emi egata." Nene mi eme ke no na sunu. Awo ma so e. Egata la dia. Make the matter just finish once and for all. Make the matter just finish once and for all. Wa gwale manu, aye gwale star with Facebook. You know how many times I dey come on Facebook? If I dey follow you, dey hustle this Facebook fight wey you think say you carry put for head. Eloge, you dey behind me. As you carry Facebook, dey fight everybody. Say, "Make Stainless, your condition dey fight everybody as before." You dey behind me. I grow beyond where you are now, Eloge. This thing wey dey shock you so, I go beyond it. If no be hatred wey dey worry una for all this social media, I don lose many accounts for this Facebook, and e no dey move me. E no dey move me. I don lose so many Facebook accounts because of hatred. Awe me been wela da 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 gbedu ago gbo gbo gbo. Na so Stainless dey come here, come dey shout every day. Eloge go dey behind me. I no fit come follow you, come dey follow, come dey do unnecessary thing because of say I want make, I want. Eloge, I don become famous tey tey before you enter Facebook. Stainless have been known. Stainless have been known before you dreaming of coming to Facebook. Say Stainless relax now, no mean say Stainless dey fear anybody. Who you be? Who you be? Where you dey now? Eloge, I don grow pass am. That's why I relax. Ejoshua no gweje na me be gbera ba nene. I don see pass there. Na now you dey there. Nu we do na me ka do egbera ne nogi. Nu we do na gba gba gbo wo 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 me ka do ya gbera ne. I don do am pass. Mami wonu wa be vio kan lo bo agbebegu. Iya wa be wuya be anwa lele we kan never hwe. You sit by yourself. Now you go sit by yourself. Sit tell yourself say, ah, I'm not sure say I go dey involve myself in some certain things. I'm not sure say I go dey put myself in some certain area. Just as I dey try to adjust some certain area. Eloge. Make I comot comment for front, make you see me well. In fact, make I comot here. Make you see me well, Eloge. They make kun ya soto. They make keke wa bolo. Emi ya na ya ya gbona, my brother. Mama kpanu ya mase, you are still behind me. You dey get it? Uh-huh. So, iwa ku. Ya we ya ku we dey Friday. Ya ku we Friday. We show Oshodi. Ya ku we show one of my brother again wey dey do also. Na two places I wan go dance for Paris for this weekend. Next weekend, na two places I wan go dance. Ending of the month, or I think on the 1st of August, I still get where I wan go dance for Italy. You dey understand dance so? You see this dance, because of una, I don promote am. Maybe one day, one day, your landlord go dey do party, I come dance for una house. I don promote am. So keep on crying. Keep on crying. Na wetin they say, na wetin people know say go favor you, na dem dey commonize. You see this dance, I don promote am. You know say I even dey do poster put, stainless on stage, shaking yansh. I don even dey do poster put. I dey dance follow Esther, so what? I dance follow the Shikiri money, not better say I go beg her for money as you dey do am. I dance follow Esther, Destiny pay me. E no better say I go beg Destiny for money. E better na. You say that tomorrow if you say give me money, I'll tell her say I work for it. Yes now. Yes. Do I roar, do I talk rubbish? E Morocco, e go like say Morocco, e go nakasini. Ya see, ya dey obe no ke, ya dey obe aboki no ke, ya dey obo ya sa no ke. Are you a mugu? I live in Netherlands, my guy. In Netherlands, we buy weed with menu. We buy kpoli with menu. They give you menu. You see, you read and look what you want. You buy what you can afford. You don't understand? Now idiot like you. Now you go dey tell that one wey go dey say they want the life because of the hatred wey they don't take better wey dey their belle. Fools. Mumu wey no like stainless like you. Now you go dey tell that one wey go dey laugh, wey go say, "Hey, na really, oh, na true," like you. Agwalu so ne Morocco mu agbon ria usun wanano. Usun wanano se Morocco na wagin da na wagin da wagin di na exist. Wagin di na exist. Na so e be na. So, Elogi, anyone wey you give me, I go reply you. Either I reply you here or I reply you there. I will come, oh, Prince Clement Destiny. Abeg, give me location. Where? Buy me ticket, Baba. I go come your living room. If na pant and bra you want me, I take dance am o. If na bikini you want me, I take dance am o. If na skirt you want me, I take dance am. So for my money, you you talk. Anyone wey say me, I take dance, I go dance am for you. Na your money. Na your money we power. Prince Clement is your money. Igo wa wa re do kuwe no ekwere kwere. Ikuwe isan ikebele lipalo. Isan won le laga, isan won le luko, isan won le le ya no. Normal level. Wa tala bada bidi. Wa ira to ne say let's see where I no do again, I no do again. Elogi, I get show, I get two show for this summer for DJ. I get, now body I take the hustle because I get responsibility to take care of. Na me be baba and mama wey my children know. You no understand. I am the father and the mama my children knows. I have a lot of responsibility to take care of. I will not be a ass licker like you because licking ass will not be enough for me to take care of my children. All right? Think of other thing to tell me. Go and look for something else to talk about me. Telling me I smoke weed is an old story. Saying I insulted Esther is on my past. You are still dwelling on my past, boy. Come front, come closer, come near me. You see dey behind. Come closer, come closer to me. Because where you see dey, you see dey far, far, and where I for come on, and there you see dey. Come bus stop where I dey now. You go see and say me and you no be mate. You no understand. You have here. Yavi. I no fit because of star, because of monetization. Ni dua mu, ni dua yegbe wo to, ni wa yegbe fun no to. Nee. I work. No be lie. Look, I dey work. Whether na 8 hours o, na 2 hours o, na 3 hours o, I dey make sure say e come. Na tax, Eloge, if you no know, na my tax dem take dey take care of you. Eloge, na tax wey I dey pay, na dem take dey take care of you. As a refugee that you are. You are feeding from my tax income. Na tax wey I dey give out, na dem take dey support you monthly. Give me some accolades. Come on there. Abadabidi. Say let's leke, say let's leke, say let's caro fiesta, say let's confuse it. This I make another green and a dollar. We wa tia ve na we love egbe, you don't joke with her. Debo panu ma tie ni se ka ba wa e. Di nwa panu ma nya ba wa e so. But today, uncle, she's not your goddess. She's not your goddess. You see, I say, I make a nana gui, nana dollar. I make a nana gui, nana dollar elogi. If you can go back to those you have insulted, you have sent all trash to, there's nothing different between me and Esther also. I say the same thing. I insulted her, we become friend. You bully husband and wife, you rubbish them, even you say you slept with them. But today they are not your goddess. What make you difference for me, bloody fool? What make you difference? Wetin make you different for me? Come on then, we have here. Find another thing talk. Find new one. Try to also new things talk about me. Try to look for new things. Find new thing, also new thing. Make you come talk about me. So all this one wey dey talk, so we waroro, you are piri, you are shouting about abidi. Eme ma gbanu e unu. You ma understand. Eme ma gbanu unu ruoruo. Abo be weri ya zuo, ri ya mu yere nya unya de koki. Wa ka mi ani ya sie ya sie. Because why? Ya mana gbini gbina ni nu ya va ya mi go. I feel va ni ya. I recognize ya. Come on, go and sit down there. Ay, ay, ay. Say, let's say she be you. Ya, there will be no pa. There will be no kai. Why turn say let's do that? Oh. What coin? What coin? And I pray by the grace of God, one day, one day. Evangelist Good News. Community where I for come. I come from one day local government and I live in Netherlands. Are you looking for me? Are you looking for me, evangelist? I thief, I no dey hide. I no dey hide. So na so e be. Para, para, para. By this kind time, Edere will say, "Iye, unu kpeje, unu kpeje." Mene se Morocco, yon de nera me wu. Meno wa se Morocco, meno le Morocco, no ya de o ba boki de o bo be Pakistan. Iye de neri me wu. When I ogba me, e wana na do aka me nera, e wana do ata me nera ya wu. E no sunu, e no ma ya sunu. E Facebook no na ho. Ala ya love ya wo do. Maybe I gun me gun, maybe I want gun me gun. Ah, love ya wo do. When I say Morocco, you lost memory. That too was you. That too was Morocco o. Who again anyway? Ya hwere. Almost wo. Hey, odo. Do agun ẹ̀gbọ́n mi, do àti iye o, iye o, iye o, eléje gún ẹ̀gbọ́n o, eléje gún ẹ̀gbọ́n o, inú gún ẹ̀gbọ́n o. Saga lost your memory ne. So no need. Why I come here, come dey follow you, dey prove, prove, prove. It's of no use. Go and sleep. Gwale kelo ye, Jimmy, I love you, nana. I wan go Facebook now. If I comot for Facebook now, TikTok, sorry. I wan go TikTok. Maybe from TikTok now. 8 o'clock, then be 6 o'clock. If I go, why be me be ring now? I'll show you. Say I don reach work o. Why be ring now? Why be live video? Why agbo? Ya be king now. Dey where I don close work for work o. Why be close the door? You be gbo with Facebook. Ṣé lẹ ṣẹ̀ṣẹ̀ Morocco? Who are you? for na gbon ya be baba ya wu e ra be ya wu e ba mama anota. You lost memory. Useless son for very useless son. What a shame. God bless you, evangelist. God bless you too. Thank you, jare. Báwo àbí àti ẹ̀bọ̀n next time star wọ́n máa rò mí yẹn? Who you be? Uta lọ be Facebook ọkùnrin kí ọ̀bọ̀n náà pàwọ́ dọ̀ mí híra sí nílé olè lè wẹ́ bá. Àwọn àwẹ̀ ní ẹnu ta lọ́nà next time wàhálà wípé go, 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 we don't need you, we don't need you. Go, no, no, shame. We don't need you here. Ọ̀fọ́ ni mi à na vano, we na si ya vano. I go tear my shirt. Like Paddy Murphy. I go dey pararara. As far as say your talk, e dey wey nene noise we make, e dey make people dey share plenty money take dey spray. We tiye yi waka abo figo. Niya take a figo said the way as wa go tiye yi wa figo no buni lady or song. You should be ashamed of yourself. Like ya gbe Morocco loge. Wa sia. The granda. Are Morocco you were nani hunye. Wa sia make na me when memory we make na gba. We no lesson memory. Nonsense. Yaro ye say lesson. Hi. Baba ya wo. E mo na ho. That way Facebook na till tomorrow uga mi uga na je. Uga na je. Wa ro lórí uga na je. Hi odo. Nonsense. Mo do atalo. Ya wa gbe Morocco na no get your time. We do ale ni metalo me do asile ni e o. We do atalo ejo ije eloge we ni ga si Morocco. Eloge we do la o. Eloge o. Eyegi. La. Kala mi be ta be gbe me for another thing talk. Just look for another thing. You be entirely. Another thing entirely. Look for. Morocco. Morocco, Morocco. Morocco mame no see. Mere mame no see la jena. I want to relax. You don't want get biok banya, eh. Morocco me mame no see la jena go biere. Ah, you go go zeke kan. Logi. Ew. Te like you work before, sha. Te like you work runa me nwe. Nwe wa ya lost memory ni ah. It's a very difficult thing. Te like you work be. I be too go like you, to be honest. So the main truth wey dey happen here be say your pa, you don get wetin your lady or son don get wetin do your ekpoli eke of a father. Ọma mi no we ekpoli eke nira ai. We are ne ekpoli eke nira na we lady or son we ekpoli eke oti ne ekpoli eke ma ye mi emeta. Ọma ye mi emeta. Odade kokia. Dade kokia joko joko. Do gwa ma gwa. Dade kokia. Do bia ma bia. Dada mu kia ba. Wo wo wo. Nonsense. Like father, like son. Hi. Eloge ga wi yoyo ma zije. Oyoyo na ma ya zera. We ya go ma ni se. You go and take a proper look at that person. You will know pride, lie, foolishness, greediness, selfishness, laziness. If they follow that person, they waka. Alright, we wa nye ye me wo yo lo. Yo yo lo lo no make na sum ne. Ni gma ne ni gma ya ro. Awa nwe logi, anwe. Ukon eh. Ai nwe na do bon mo ye na bon mi. Ye na bon mi ze no fa yu won me. Do bon mo le lu hun eh. Do bon mo le le. Do bon mo le le. Wa bon mo le le ne ve na do gu e, do gu yo la na. O do re.